imagínate. Valeria me invitó para el festival, así que este fin de semana me voy. Ve que te estoy avisando. ¿Festival? ¿Cuál festival? Mami, el festival de gaita de ovejas. Tú no vas para allá. Allá la gente lo único que sabe es tomar, amanecer en las calles. Eso es muy peligroso. ¿Qué, mami? Eso no es peligroso. Ella me dijo que eso no es peligroso, que eso no es como antes, que ya eso cambió. No vas. Yo no quiero que cometa los mismos errores que yo. ¿Cuáles errores, mami? ¿O es que acaso tú algún día has ido por allá? Bueno, no vas y punto. Pau, ¿estás bien? Sí, ¿por qué? ¿Cómo estás tan callada? Solo es la ansiedad por llegar. Sobre todo porque te viniste escapada. Ay, vale, qué bueno que llegaron. Ay, Sofía, a mí también me da gusto. Es la primera vez de Pau. Te la presento, una amiga de la universidad. Hola, mucho gusto, Sofía. Paola, gracias por recibirnos. De nada, vamos y le muestro el pueblo. Ajá, ¿y cómo está la gente en Barranquilla? Mi tía, ¿cómo quedó? Bueno, todos estamos bien. Y mi mamá, bien, ¿sabes? Trabajando. ¿Y cuándo viene por acá? Bueno, mi hija, tú sabes que ese trabajo que ella tiene ni la deja respirar. Ay, pero este pueblo me trae una sensación bonita. Una sensación fuerte. ¿Y Creo eso? que hoy me va a ir bien. Ajá, ¿y los novios dónde los dejaron? Porque no se los trajeron. Mija, ¿quién va a traer leña para monte? ¡Pinta buenísimo! Pero a palo seco no aguanta, vamos a armar la botella. Sí, así es. Ahora voy a llamar a los pelados para ver dónde están. Ya los voy a llamar. Aló, hola. Hola, Sofi. Mira, lo que pasa es que estamos aquí en el milagro de la iglesia. Sí, estoy con mis primas. Ah, ok, vale. No, entonces yo te caigo ahora para armar algo. Ajá, para que vengan acá y entonces armamos algo. Bueno, no hay problema. Yo llamo a los chicos y nos vamos. Acá te espero, vale. Vale. Chao. Ok, chao. Cuídate. Bueno, nos están esperando mis amigas y sus primas, así que vamos. No sabes que yo me quiero ir. No, Tomás, tú te vas a quedar. En la noche, joven, vamos a disfrutar la Vamos. Esa noche fui entendiendo la sensación que sentí al llegar al pueblo. Entre más bailaba, se iban dando respuestas y sentía que mi alma se liberaba. Y esa era cautivada por esa hermosa melodía que representaba lo que sentía en ese momento. Domingo Rodríguez, aquí Carrillo, Grupo Boquero, para guiar el Festival Nacional de Gaita. Allí lo fecundaron. Y un 4 de octubre de 1945 nace un homenaje a las fiestas patronales por una sorpresa
Después de una noche maravillosa, donde nació un gran sentimiento, llegó el día y sin querer encontré las respuestas a mis sensaciones. Mira, Paola, está la sede de la gaita. Aquí pasa gran parte del festival. Estos son todos los afiches de las versiones anteriores. ¿Y cuántos festivales van? Al parecer muchos, veo muchos afiches. Ya este es el 34 festival que se ha celebrado. Pero qué viejo, Sí. más viejo que yo incluso, ¿En qué año naciste? en el 99. Ah, mira, ese es el afiche del año 99 que se celebró el Festival de Gaita. Pau, vamos donde el maestro Pello, uno de los pioneros del festival. Ay, qué chévere, vamos. Buenas. Buena, joven. Maestro Pello, ¿cómo me la ha ido? Bien, mío, más, cuénteme. Excelente, gracias a Dios. Ay, esta muchacha tan bonita. Una amiga que vino de Barranquilla. Amiga, en mi tierra es novia. Siéntate. ¿Cómo le está pareciendo el festival? Excelente, maestro. Oye, maestro, ¿y tú estás empezando? Anoche fue que empezó. Aquí sí, aquí hacemos de todo. Aquí hacemos los instrumentos, las gaitas, las tamboras, las maracas. Aquí hacemos hasta los gaiteros. Ojo, no te vas a enredar con un gaitero. Que quiera que se enredar con un gaitero. Ay, no, maestro, ¿cómo se le ocurre? No, mija, sí, aquí han pasado varios casos, mija. Mija. Mija, ¿dónde te he visto yo a ti? ¿Usted a mí? Sí, No, yo no me he visto en ningún lado porque... tú te me pareces a alguien. Ah, niña. Sí, Aquí, sí. yo creo yo me parezco a mi mamá. ¿A tu mamá? ¿Cómo se llama tu mamá? Mi mamá se llama Graciela, Graciela, ¿qué? de la Rosa. De Barranquilla. Sí, de Barranquilla. De Barranquilla. Bueno, en el Festival del 98 yo tuve una relación muy hermosa con Graciela de Rosa, igualitica a ti, de Barranquilla. ¿En qué año naciste tú? En 99. Paola, espera. Ven acá, mija, ven acá, mija. Espera un momento, ven. Mija, ven acá. Mija, Paola, espera. ven acá. Ajá, Pau, ¿qué te pasa? ¿Qué tienes? Ay, amiga, si supieras. ¿Qué pasó? Ya entiendo por qué mi mamá no me quería dejar venir para acá. ¿Cómo así? ¿De qué hablas? Imagínate, el maestro Pello es mi papá. ¿Qué? Sí, o sea, todo concuerda, no me cabe en la cabeza cómo, pero es así. Ay, Me nena, enteré pero... hoy. Nena, pero llámala y enfréntala. Ella tiene que explicártelo. No puedes seguir ocultándote eso. Yo la llamaré entonces. Necesito saber, estoy muy confundida. Aló, hola hijita, ¿cómo estás? Ahora lo entiendo todo. Ahora sé por qué no me querías dejar venir. Ya me enteré de todo. Ya sé que el señor Pello es mi papá. Hija, ¿ya te enteraste? Perdóname, amor, perdóname. Dime, ¿no pensabas contármelo? Esa era la historia de la que yo no quería que tú te enteraras. Pero tú tenías que decirme. No tenías que ocultarme nada. Al final, a ti y a mí nunca nos hizo falta tu padre. Yo no quería que te enteraras de esta historia. Este era el error que yo no quería que tú Yo cometieras. tenía que saber de dónde vienen mis raíces, de dónde provengo, para entenderme a mí, para saber de dónde vengo. De regreso a Barranquilla, pude notar que este festival me permitió vivir nuevas cosas. Conocí el amor, pude conocer al hombre que me dio la vida y saber la historia de mi existencia. Una existencia marcada por la melodía de un instrumento que cautiva y hace florecer el amor. Aún recuerdo la felicidad de las personas al oír la gaita y la gran sonrisa que produce el folclore de esta hermosa tierra.